Mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia, kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala pu king kekatamung kapasalamatan at panalangin di Henry and Josie Sampang and family, Arwin Tiglao and family, personal nang kayadwanan Juliet Tayag, Jewel Gonzales at Nel Gonzales. At para karing kaladwa da ri Juanita Nicolas Cunan, Jerry Magtira, Francisco Tayag, at John Emmanuel Montano. Abe-abe tamu pu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning keyang pari, at makiabe king pamagkanta king dalit a pamuklat. Talakad tamu pu. Yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Sundu tamung manalangin para king kapayapan king mabilug a yatu, lalung-lalu na kapayapan karin king Middle East. Ipanalangin tamu naman ing kapasalamatan at kayadwanan nang Amor Tamayo Yalung a magmasusi king aldo nang kebaitan. At ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladwa ri Monsignor Jose Pepe de la Cruz at i Father Francis Simarusti. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kapatad, king katahimikan, ganakan tala ampon sisian ding kekatamung kasalanan, at manyawad tamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tamung maging karapat-dapat magbasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan mi sana ing kekang kapatawaran at pakalulu, kabang pagmasusyan mi ing pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malala makapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong bansang marayu, ikong taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na, iningat na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung akarapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan, ipagdepensa nang kakung daraptan, at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduanan na ku ning Ginu, gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namung sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan, e mu sa paintulut dugpa kaku ing kabiguan. Uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku, metung a kuta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingat. O Dios ko, iligtas mu ku karing e mayap a tau, king gamat ding e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig, ika na ing miningat at minantabe kaku, manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ipasyag ku ing kekang kayapan, at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan, agyamang iti e ku aintindian, manibat na inyang kayanakan ku. O Dios, tiru mu na kaku at aku naman, ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung dapat. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Nyo ing kekatamung Ari, mamintu king keyang ibpa, mine ya king keyang pangapaku anting metung a mamung kordero. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mipaglalawe la ring alagad at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig yang malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, "Ikutang mu na mu keya nung ninu ing amanuan na." Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, "Ginu, ninu ing amanuan mu?" Pekibat nang Jesus, "Isosoke ing tinape at ing dinan ku kaniti, yapin ita." At inyang asoso ne ing tinape, inabut ne kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas ya ing talaingat karing salapi ra, at ing minisip king pasaluan neng Jesus king kailangan da para king piesta o parinan na lang limus ding pakakalulu. Inyang apangan na neng Judas ing tinape, agad neng meko, bengi na kanita. Nganang Jesus kalako nang Judas, "Ngeni, mipaligaya ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na, mipaligaya ne ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligaya ne ya ing Dios, ing Dios naman paligaya neng agad ing Anak ning Tau. Anak ku, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku, dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, e kayu makapunta king puntalan ku." Nganang kinutang Simon Pedro, "Ginu, nu ka munta?" Mekibat i Jesus, "E ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku, oneng kaybat, makatuki ka." Nganang pasibayung kinutang Pedro, "Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka." Mekibat i Jesus, "Idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung mekatatatlu bayu ya tulauk ing tatso." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaba pung pigugunaman ke ing ebanghelyu, aganaka ke ing kuwentu ra ding aduang mikalugud, i Honey ampo pu i Cupcake. Deni pung adua, childhood sweetheart la. E mo apikawani, potang miyabe la, talagang papanasan da la, uling ano pung ka-sweet king balang metung. Mipanyubu lang pamangan, potang ating sabe-sabe king labi na ning metung, pulisan ne. Itang tipikal a akit tamu pu karing teleserye. Talagang mikalugud la ring adua. Sabi ku pin, ing aus na ning babai king boyfriend na, "Honey ko," ngana. Ing namang lalaki, ing aus na king girlfriend na, "Cupcake ko," ngana. At ing metung a pangaku ra king metung at metung, ing kapilan man e la mikawani, ngara king balang metung, "Walang iwanan, peks man." Ne? Walang iwanan, peks man. Dapot uli na pu ning aus ning pamangailangan, ining lalaki, aisipan na pung magobra king aliwang bansa, ban kanita, atin ya pung atipun para karelang adua. Inya pin pu ing communication da through chat, video call, at king messenger mu. Mapilan a bulan, masalese at matibe ing pamiyabe. Dapot kalupa da ring aliwang long distance relationship, uling makalawut king metung at metung, ing quality na pu ning pamisabi e na na kalupa ning dati. At minsan, e ra na akuang mag-video call, uli pung pareu lang busy king karelang obra. At karin, megumpisa ing pabagya-bagya, metabang la lub king balang metung. Inya pin pu itang dating walang iwanan, peks man, silang dalawa nagdesisyon na iwan ang isa't isa. Nganang Pedro king Ginu, "Idame ku ing bie ku keka, O Ginu. I will lay down my life for you. Idaun ke, ibie ke keka ing bie ku, O Ginu," nganang Pedro king Ebanghelyo. Dapot dimdam tamu, nganang mekibat ning Ginu, "Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung mekatatlu, bayu ya tulauk ing tatso." Ngana mung Pedro king Ginu, "Lord, e da ka lakuan, walang iwanan, Lord, peks man." Pero inyang tatakan na, inyang darakpan da ne ing Ginu, meko ya naman, miglakwan ya naman. Inya pin ing kutang, nasaan ang walang iwanan, peks man? Dapot agyang makanini pu, ing akit tamu kang Pedro, talagang kaluguran na ne man ing Ginung Jesus, alang duda kanita. Dapot uli ning dintang ing takut kaya, me-pressure ya. Ing lugud na mengayna. Ing lugud na king Apung Ginu, mitakpan king takut na. Ika ba naman ing maestro mu, papatende, e ka salikot, e ka tiplad. At iti papakit na pu ing metung a katutuan kekatamung tau. Nanu ita? Potang lulugud tamu, our hearts may be sincere, but our strength is limited. Wa, manibatan naman king pusu tamu ing lugud at pakamal potang lulugud tamu. Sincere ta naman, dapot bilang tau, atin tamu mu naman kaynan. Limitadu tamu, atin tamung e agawa. Minsan miraragsa tamu mu naman, mitutwag at magkamali. Inya pin pu ing lugud tamu agyamang tutu ya, agyamang manibatan ya king pusu tamu, malyari ya naman mitomba. Matbud ya, potang makairap tana karing miyayaliwang tuksu, problema, ampon kapagsubukan. Kekatamu pung susuyu o mag-serve keni king pisamban. E naman pane, magana tamu pung mag-serve. Ale, e pu. Ating panaun na tatamad tamu mu naman. Ing lugud tamu king kasuyuan, masusubuk ya naman. Kekayu pung pengaring atyu keni, magumpisa pu inyang mika pamilya kayu, parati pung masaya ing bie? Parati ko pung masigasig migigising para king pamilya yu? O atin mu naman pung panaun na bisa ko pang painawa. Mag-day off pa king obra, mag-day off pa king obrang bale, king pamamipi, pamaglinis, pamanyese karing apu. Inya pin pu agyang ing pamipakit tang lugud king kapamilya tamu, kapamilatan ning kasuyuan karela, masusubuk ya naman. Maging maina ya naman. Aku pu bilang mayor din, ne, nya pung December, e naman pu parating 100% ing energy ku potang susuyu ku karing tau. Lalu na pu potang mag-house visit. Inya pung minsan, e ku mekapunta karin king Mabalukuk. Bakit? Uli pung migpainawa ku pa. Melilyu ku. Pota pung maglakad ku, balamu miyayayunan ku. Mitutuwag ku. Inya pin pu ing kasuyuan ku, ne, bilang pung mumunta karening barangay, masusubuk ya naman. Bisa kung painawa, bisa kung magkasat-kasat, bisa kung magkera-kera pa king kanakung pagkeran. Ing lugud king kasuyuan, bilang mayor din mu naman, masusubuk ya. Bakit? Uling itamu ngan pu, limitadu tamu, matbud at maina. Dapot ing bie, kaluguran a kapatad, e naman mayayari king kaynan. Ing lugud, e ne man masambut. Nanu ya ing mayap a balita kaniting kapagmasusyan tamu ngening bengi ning Martes Santo? Kapatad, our love can be sincere but fragile. Yet God's grace can restore it, just like Peter's love for Jesus. Wa, ing lugud tamu agyaman pung matbud ya, maina ya, at minsan balamu mu mawawala ya. Ing Apung Ginu, agyu neng ibalik at pasiknangan iti. Kalupa ning gewa na ning Apung Ginu king lugud nang Pedro kaya. Ligad ne mang mekatatlung beses, dapot telakad neng pasibayu atlung beses, pesiknangan ne ning grasya ning Apung Ginu. At balu taya pu, ing kitang na ning Apung Ginu kaya, "Pedro, kaluguran mu ko? Pedro, kaluguran mu ko? Pedro, kaluguran mu ko?" Nanu pung pekibat nang Pedro? Atlung beses, "Ginu, wa, kaluguran da ka, balu mung kaluguran da ka." Kapatad, napun pu Lunes Santo, tiru na katamu ning Apung Ginu kapamilatan ning gewa nang Maria ning Betania, na ing lugud e ya tatakalan, e ya susukaran, at e ya maimut, at iti pagkalub ya, bibie ya, lalu na karing pekakalulu. Ngeni naman pu, Martes Santo, tuturu na katamu ning Apung Ginu kapamilatan na ning lugud nang Pedro. Wa, maina ya, matbud ya, at limitadu ya ing lugud tamu antimong tau. Dapot ing Apung Ginu, agyu neng italakad, agyu neng pasiknangan iting lugud tamu, uling pagkalub ne kekatamu ing grasya na. Inya pin pu potang mimina tamu lub, potang panamdaman tamung tatamad at sasawa tanang lulugud, maus tamu king Apung Ginu, ban ibalik at pasiknangan na ing lugud tamu. Ban kanita, kalupa nang Pedro, datang mu naman pu ing panaun na asabi tamu king Apung Ginu, Wa Ginu, kaluguran da ka, balu mu ing kaluguran da ka. Kaluguran kung kapatad, kareting aldo a nung nu i Kristo menalangin ya at menigapu kang Ibpa na king kalungkutan ning keyang pamailasa, manalangin tamu kambe ning kababan at lungkut para karing kekatamung kasalanan. Nga tamung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal nang babaing Kristo, ban pandalisayan ne ning keyang daya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu a nung nu ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masakit at magkasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan lub at tetagan, makirake king kasakitan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing maniwala at e maniwala, para karing anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan na katamu papunta king ligaya ning sarili tang pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iyuli no sana king kararian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, lumapit ka sa king kekang balayan at pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malyaring dakal ke pamangailangan a e mi balung ipasyag, dapot balu mu la, at ipanigapu mi ing saupan mu kami kapamilatan ning pamailasan at kamatayan, Jesucristo a Anak mu at Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape't alak, ikanta taya ing dalit pamagdala kareng ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mitmung pakalulu reting kekaming ain. Ike sanang makirake karing banal mung kalam, tanggapan mi ing bie a ipangaku ra. Ini ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyaninag na kekami ing keyang pamaylasa at pangasubling mebie. Mararayig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang ala lang kupas magsaya arapan mu, makianib sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, kabang ngaming masayang kakanta. Mipnu ing banua, mipnu ing Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang mamasusyan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami yang panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Karing penandit a mimina tamu, ing Ibpa pasiknangan na katamu. Kaya abe-abe tamu ngening manalangin. Samban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Manalangin tamu ngeni para king tune at manatiling kapayapan. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramento ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdalan na ke sanang dake king kekang bie manggaman king alang angga. Amen. Bukas pu, maganap at magumpisa ing kekatamu pung Stations of the Cross, karin king bisitas ning San Nicolas de Tolentino, king Barangay Masamat. Alas 4 pu ing umpisa na ning kekatamung pamag-istasyun, sana pu bayu alas 4, mitipun-tipun tana karin. At dumalan pu king Masamat, king Fiesta Communities, ampon king Sabanilla. Kayari na pu ning Stations of the Cross, maganap pu ing pamagmasusi king banal a misa. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at pasaup king Dios a magpasikan king mayna tamung lugud. Salamat king Dios.